Nyang teukeudi tatanyong lé geutanyoe, "Lôn sayang that keu mak lôn, sayang that keu yah lôn. Kiban cara lôn peuglah mak lôn, yah lôn daripada neuraka?" Nyoe ka na cara. Peue na cara? Ha, ka na, peue na? Ka na ka lheueh geupeugah likot. Kalau kamu ingin berbakti kepada orang tuamu, sedangkan orang tuamu telah tiada, ka geuwoe bak Allah bandua, maka cara berbakti tanyoe nyang mantong udeb inoe lam donya selaku aneuk daripada ma ngon yah, maka kerjakan amal kebaikan termasuk amal nyoe. Tahadiah pahala nyang tanyoe peubuet nyoe kepada ureueng chik geutanyoe. Insya Allah berkat dari Allah. Rahmat Allah Taala hana geutheun meunyoe andai kata geutanyoe biet-biet tamohon kebaikan dari Allah, dari Allah. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.